Gafodd Gwobr arbennig I dyfarnu heddiw fel sy'n digwydd bob blwyddyn I unigolyn sydd wedi gwneud cyfraniad arbennig i'r diwylliant Cymraeg. A prin os angen I fi gyflwyno enillydd medal sydd Parry I chi eleni. Mi ddath yn enwog fel cantores I hun ac mae bellach yn dysgu dwn i'n faint o enawdwyr a cherdantwyr ifanc. Sôn ydw I am Leah Owen ac yn ysg yr rhaid yn talu teyrngedydd I heddiw oedd enfus parti mae hi hun yn ei hyfforddi. Fe llongyfarchiadau mawr I Leah. Mae Jason wedi bod yn cael sgwrs efo. Wel Leah, llongyfarchiadau mawr. Ewch ni nôl I ddechrau'r daith. Wel, da ni'n dechrau'r daith nôl yn Sir Fôn yn Llangefni, nôl yn y 60au mae'n debyg, pan nes I ymuno fo adran yr urdd yn Llangefni. A dyna nes I gychwyn mynd i'r adran a dechrau canu fo'r cora, a wedyn dechrau canu'n unigol felly ynde. Be di'r moment? Be di'r delight di? Wel, dwi ddim yn gwybod. Mae'n debyg mae pobl yn edrych yn ôl. O'n i'n canu'n Eisteddfod Bangor Estalwm yn 71, a mae'n debyg mae honno sy'n sefyll yn y côr. Mae nhw'n deithio bod fi wedi ennill dipyn o Gwobr cyntaf yn fanno. Dwi'm yn gwybod, dwi'm yn cadw cyfri o faint dwi'n ennill Estalwm. Oedd honno'n drobwynt. A wedyn, wrth gwrs, fel o'n i'n dechrau yn y coleg, yn y 6 dosbarth, o'n i'n dechrau mwynhau hyfforddi plant bach. Ac o hynny mae'n debyg mae'r busnes hyfforddi yma wedi codi. A ges I andros o fraw yn y seremoni heddiw yma, achos mi oedd yr hen barti'r ynys, o'n i'n gofio fel plant bach, wedi dod at ei gilydd draw yma, a wedi canu un o'r canuon dda nhw'n arfer ganu, nôl yn y 70au cynnar felly. A mi oedd hynna, o'n I wedi cael braw pa welis yn dod, a oedd yn bendigedig clywed nhw eto. Mae yna stamp arbennig i'r disgyblion. Be di'r gyfrinach? Wel, dwi'n yn gwybod, dwi wastad yn licio mynd dan groen y geiriau efo nhw, yn neud siŵr bod nhw'n deall be maen nhw'n ganu wastad. A wedyn, da ni'n cael lot o hwyl hefyd yn y gwersi. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod y plant ddim yn teimlo, gwers ganu, dwi'n eisiau mynd iddi lle. Ond da ni'n cael dipyn o sport efo'n gilydd. Dwi'n cofio'r hwyl ydda ni'n gael fel criw Estalwm a mynd o Steddfod I Steddfod. A dysgu colli hefyd yn beth bwysig iawn. Ni jyst dod yma I ennill, da ni dod yma I wneud yn gorau yn sicr, ond wedi wneud y gorau yna, snag di oegon da i'r beirniad weld yna fo ynde. Be mae'r fedal yn ei olygu I chi? Mae hon wel, dwi wedi gwirioni cael y fedal yma. Dwi'n yn gwneud y gwaith yma mwyn cael Gwobr yn y pen draw. Dwi'n wneud o achos bod I'n mwynhau I wneud o. Ond bod pobl yn gwerthfawrogi'r hyn dwi'n wneud, mae hynna'n rhywbeth arbennig I mi ynde. A cael y fedal yma, wel, fyddai'n trysori hon am byth. Wel, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Dwi'n siŵr bod Leah wedi mwynhau'r holl gystadlaethau I unawdwyr heddiw, a dyma I chi'n arall yr unawd...